สมเอากายกราบไหว้บังคมชปูพระบรมอรหันสัมปันพระโทพระสงฆ์พระสาบมยังอดเมียนเมียนเนี่ยให้ยังถักดังถ้าปุ๊บปุ๊บอดเมียนเมียนเนี่ยบ่ปองเมียนเมียนเนี่ยปองอดหามไปเข่าไออุติฮอดะอ่ะแล้วปุตสันนังรีจิมราในโทวินได้นังรีจิมราเมียนไปเข่าซองเฉาแล้วกิเตะดูโลกตัดดาวชนบ่เกินยังจังปองเมียนเมียนเนี่ยปองจริงตัวกาเปียโกนเจ้าอันกุมปะโกนเจ้าไออันนั่งเมียนเนี่ยเต้จังปองโยแต่เพียบตรำตรเต้บ่กิเลิกลางนังเวียเคินท่าอาเวียโคยไปยาวจังแมนจินในหล่อสำหรับยังต่างออกนี่ยังกลุ่มตอนอาคังเรื่องกิจฐานนะโดยนักนองพิเศษวินัยนักนองปุตสาสนานี่บานกิจฐานนั้นก็ตัวจีฉบับมุ่ยดลอสำหรับอบรมกายวิชายังปราเราบอกนั้นไอตัวจีเมียนไปยาวจีแต่ไปยังกิจมันหล่อขังหมดท่าอันยังจะจบกิจฐานนั้นกิจนายไปหมู่เยอะไงน้องทางจังเวนตื้อผมแวะไปตัวจริงจังเวนตื้อยังอเมนไอเดลปะบะจัดหนึ่งกิธาเลยนั่งพอองค์กรเป็นหยาดตื้อให้เป็นหยาดนั่งกึศตามใครขมายยังนั่งคือดาวมรณโอใครตุติยศาสตร์หนึ่งใบใครตื้อศาสตร์เจศาสตร์สราบพอดพอดอสัจกระดักพอดพอดอสัจกระดักจริงวิสากระทันกาเจลวิสาเมียนปีหาธาปรามิกะวิสาให้หนึ่งวิสาตีปีปนะญาติโยมยังมันสึกดังเตเรื่องนั้นมันได้ญาติโยมสึกดังได้วิเคราะห์ส่องได้ฉันก็โลมสึกดังได้แต่มันเรียนว่ามันดังព្រោះជួនកាលវាមានរវល់ថ្ងៃចូលភាសាគឺថ្ងៃ100ខែទុតិយាសាទនេះបើមិនលើខែយើងមិនបាច់ហៅថាទុតិយាសាទគឺខែអាសាទនឹងត្មង4ឆ្នាំលើខែម្ដងចូលពីខែនឹងទៅ3ខែនៅពេលចេញវស្សាមានសិទ្ធិទទួលកឋិនមួយខែប៉ិនទទួលតែម្ដងណាប៉ិនថ្ងៃណាក៏បានក្នុងរយៈកាលមួយខែនឹងបើអ្នកចូលវស្សាតាំងពីបរមិកវស្សានឹងវស្សាទី1ហ្នឹងវស្សាដំបូងគឺមានសិទ្ធិទទួលកឋិនបើមិនដាច់វស្សាទេប៉ុន្តែបើអង្គខ្លះលោកចូលមិនតាន់ឧទាហរណ៍ថាអាត្មានៅនេះចឹងទីហោថាជាប់កិច្ចការចង់ទៅចាំភាសាស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍ប៉ុន្តែថ្ងៃ100ហ្នឹងទៅអត់តាន់វាទល់តែមួយអាទិត្យក្រោយពីហ្នឹងបានទៅឧទាហរណ៍អញ្ចឹងមិនតាន់ច្រឡំថាអាត្មាទៅអាត្មាបានដាក់ពេលទៅបើគាត់ណាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងសួរថាអាត្មាដាច់ភាសាទេថាមានអីដាច់បើមិនតាន់ចូលផងប៉ុន្តែថ្ងៃចូលហ្នឹងចូលហើយចឹងមកចូលភាសាទី2ចូលភាសាទី2ដល់ចូលភាសាទី2តែចូលមួយខែក្រោយ100ខែក្រោយស្រាប់មកជារອບច្រឡំណាសាទស្រាប់ចឹងប៉ុន្តែដល់ចូលភាសាដល់ចេញភាសាចេញក្រោយគេដល់ចប់ខែកឋិនបានចេញចូលឲ្យគ្រប់3ខែដែរតែគ្មានសិទ្ធិទទួលកឋិនទេគ្រាន់តែមិនត្រូវទោសចឹងឯងនឹងភាសាទី2មិនបាក់ចូលហ្នឹងទៅខែកឋិនគេដើរក៏ក្រឹកក្រែងឯងនៅក្នុងជាប់ភាសាដែរហ្នឹងរឿងភិក្ខុចាំភាសាសាមណេរចាំភាសា
bây giờ nâng nhận nhôm chỉ cách chữ vật đài có bây giờ đâm bây ai phí khổ xong chỉ môi nâng bò đi sát nâng dù sọc tục nìa nhận nhôm chỉ mà chạy à ràm để có sang vật bà kênh lộn nâng nâu bê đài thang ngay bình bò đâm bây nâng cách đẹp cu nâng cứ chú mau niệm muôn lộn chăm bà xa đầm bầy có mọi lục miền sức đầy rung kia chúng cá lục thắng chăm và xa nâng ọt xoal kê xoal ai phong hay và xa nâng lâu ta trời khoác hạt ấy nâng tùy nà mọi nấy ọt xoal kê phong chẳng bàn chữ kịch của thờ nâng môn châu và xa thằng ngay bình bò rầm mây nâng nè, mà tịch tiện nâng ná ai từ miền kịch để của thờ miền vật thể rạ rồi có bộ hồ sơ, rồi có bị khó xong tham mặt đà dân tư bộ bà rà nà lốt ở lô cung chăm bà xa nà hoạt dân nâng đôi mình miễn ca rung tiết xong xây hay dân a chô bà thăm xây khá đòn lốt dân bà lốt ở chị bà tử hay kịch đi cư của ạ nô mô tình yêu chìm buộc phép xa lạc viên vây bò lô cha hoạt mà đã có thơ rô cho nằm cạnh những tham bàn và điền quạt đây quạt trẻ tăng bị du bỏ quạt mà chẳng còn nằm nhận nhôm thôi chẳng nhận nam miền sầm bột xa đỏ rư co miền tây giật thôi ấy nâng dùng một bậc kênh về nâng bị pru môn châu và xa nâng và ông ăn được nhát ở bị khọ sóng rốt xoay rốt sầm bột chầm nằm bờ và xa sầm bột ngụt tức liền chầm và xa nâng vừa khai nâng vừa liền tràn chẳng hai bàn chia bây này mà dương nè càng phụt sát sàn nâng riêng châm chìa xa đọ chìa ưu tất cả xa đọ rồi có vật xa đọ nâng tâm bây riêng châm bà kênh bà sáng để lục cung châm bà xa nâng cách đài l vẹp quan nâng tùm loạp bỏ nhiệt nhôm vẫn là bỏ nhiệt nhôm mình thuế cô với mình chỉ ấy đấy vì họ trâu từ đó cả lái chăm và xa và nó cần thà ở miền tầm nẹt tầm nồng nẹt na để miền sự thiệt hàng ấy ưu tiên hòa thắng bảo lùng cha miền sụp bột chỉ vô năng đạch đa chỉ và đặt nhầm cả nhà chót nhầm cả nhà bậc kiên bậc chul bậc kiên chê rồi còn miền sự thiệt đây ở lục chân tới dân và bà nà chân tới họ ông na và miền này sốc cập hiệp mình lộ ấy tứ ở đặt nhầm cả nhà nâng lục ở rừng kia hay lục đặt bàn vấn tế vì anh miền cạnh nâng đập về lục chư lục thâu anh luôn anh tam vật khâu bình đấy chư luôn anh miền tụt thâu anh phải kê xong mấy cây mới thì lục sang nâng ập để chẳng hạn ban chỉ việc trâu miền tầm nẹt tầm nong dương cơ trâu tập riêng bò để sẵn nâng ở vô đường nâng và tha mình ban phơi chân tế xong bây tập chư liên phù viên trên khéo có một ai phải bán đấy giờ đo miền tên ba kê ập vào rồi na ba kê mình thần đi an thần đi nâng lên thần đi sắp cướp từng ao hết tức tam là tập hiệp để ai thổi bàn đâm bay ở lỗ của miền ca đồng kia hơi ấy ấy tiết đại dương kịch thắng lượng dương chọn ô bạch thầm lỗ nó dương bạch lỗ ấy đằng đằng dân tới lỗ miền hiệp cọ cả đầu bạch sông này bạch ấy thế còn đào về ná lỗ phải khác lỗ bạch bên là dương nè bạp nó có trớ tại miến cầm rết này cả bạp đại bọn bưng riền kịch chấn bên tai nè nè dương chỉ lột xoàng nên liệu chỉ bị khó ra mà này nó cầm oi che tay kêu bò nè hay xông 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 che kịch đó nè việc to là thằng việc mình cao hơi việc to là men hay mình bạp tút bấy kêu bò nè hay còn đòi bọn bưng riền đôi chỉ nề cô ba chấn châm cô đầm bay vô tực đỏ nâng mình mến kê thật thái dương chi mà cha cô nâng sọc chật bà đo tực đỏ dương dương rút vô ơ mẹ nè nâng cổ thật nạc của cô mến côn bảo vệ tự bởi khăn với bởi skôm tự ơ tực đỏ bởi côn với khám mến ấy bao tự nâng có hoa trời ca nhìn châm cổ xa trời ấy chẳng chẳng bản thay mình tự chi tùm nguồn nè cách khá khá để dương cô đăng khní bây giờ mình
mình vô đăng bị sọc nó tục nia từ vinh từ màu tới quay chăm từ mơ tô nưng năng dương bứt chỉ đâu ngày bị khnì hay sao mà kỳ thôi cô về mình chim ra đại cầu bị kịch sầm nè sầm nè bảo ba rồi nè bận tay bận tuổi chân tứ kịch cu xong bẩm phật nưng tụ bay không mạch nam nưng à không mạch nam nưng dương bồ đề sát đại co sang vọt đi co chỉ chim nó chương vọt nưng rồi vô nâng ca rốt tự tù tiền ấy chẳng chẳng khăn ông bà xa nâng cu đạp bê nà mùi khăn ông bà xa nâng bàn thì muốn lô cùng chăm bà xa hãy bán sắc xa riêng sốt cho mùi lô mình bàn tiền bày khai của bán cho lọt nà mùi nấy bày khai nâng mình mên tài dân trâm tệ chỉ tệ ốc bật thâm lô bần năng tệ cứ thà con tài dễ oi à hà plâu cài đó lô bần tài dân trâu tệ tự tu là hà phật chật bị lột vĩnh để cả sắc xa điên sâu bà đi dạy thô nâng ca và bà đi dạy bạch nông chỉ vật bà chạm thang ngày nâng chân bàn dương miên lưu tới đôi chìa sẵn để ca sà mà tiên ổ bào sọt ấy nâng miên bạc kết tệ ổ bào sọt miên bà đại chìa kể ổ bào sọt hốt đó miên bịa tha ba đề hà đi dạy ổ bào sọt ba đề hà đi dạy ổ bào sọt nâng cứ đô khăn vật xa nâng ai bà sân chỉ dương ai lẻ bằng bán dương ái sama tiền nó bay khai pin mà nè sức khỏe bật bầm bay nè nè cha cha bị muốn cất chân thưa nè đăng chi thưa để bọn sùng đại mà thà ban để hai giờ bỏ sệt mình ban group từng bay khai ban pi khai bầm ban pi khai ban mặc khai bán là khai tam dương cầm nọt luôn dương hơi mà giang tiết dương mình cua thưa tam tài bà bầy này nó tệ và dương thưa trâm tài tam bà bầy này dương mình vô sọc tục nè bùa cầm vô sọc tục dương u tì hò thả lỡ hai tiên và xà dương kết tả rương tiên thông thông nè tự tiên mua thay thay nè tiên mình trong bẩm bạch về tiếp bằng căn thay thay căn là bạch cái bộ căn là trào nó căn là thay tiền nè ấy dương thưa cái kề đả rương tiên nè tiên bàn bon sở tiên bàn bon sở lộ trâu sắc xa riêng sâu dục bà lục thử ca bong tực bong phương ấy dân ọt chờ này tự cho mà cả lại nâng tự đã trả tiền nâng vọt làm bên tiền tầm một cú ấy đuổi vọt thầm ai chẳng tiền sở nâng dễ trọng đó và nó hà mạch toán bởi gọt vô màu rồi ấy nhưng mà thay bởi dân bầm lai mà vọt nâng thường mạch ở miền tầm một cú chẳng tất ở nâu bà bê này nâng bên đâu chắc ở bên đây còn ở bà cô khá nế cô khá nế đốt bầm ọt ai gồm đăng thật đốt thời ấy nó nâu vật mà bồ sát nâng ôi tập bê là mát sạc ấy thế hơi bỏ luật đấy tiền đầm mùi nó đốt mỏ lên mà khai nâng bảy khai nâng đốt lên lên nâng vấn đề chưa tùm lọc mân là o mùi đại dương miên chùm nư là hồ đọc ruột thân ạ cư dương thà trâu thật đốt tiền nâng ở chọp chứ nó thấu thơ tiền ở thông tiền ở bên đốt bảy khai của mọi người luật à nâng chúng nó đã phát đá cho mấy cha thật thầy hay để dân kết thà đọt tiền nâng chùm nam và xa rồi để dân thật tiền chùm nam và xa mến tệ nẹ chăm và xa cứ bị khó xa mà nề nẹ đạch và xa cứ bị khó xa mà nề mến lột tiền đạch và xa đô dân kết tệ dân chê thật chá cả lãnh ọt trâu chẳng á nông thế cài thằng ọt nê hay dù tùm mơ chứ bạc mến tết nó không vắt sâu bằng này gì cả khăn được cả nông bảy đỏ vì này bảy đỏ thế cho nên tiền nông bạch này ở tôi là mua mà bị sa ở chùa học chi tụng niệm mơ tư bạch ở việc bạch đấy của và tề chật khang dưỡng có cái toàn bạch ấy thì thua thùng thùng thầy thua thùng thùng phần làn đấy của mình và dân tới chừng bạch châu ấy chân về tới dân thua ở cơ chứ bị giỏi tới ở nơi chia tụng lọp bỏ bộ đàn dân tới bên này hiện nay thì họ đã vọt nó mới mà sinh lớn dân tính bên đã tự bộ thạch to khi sinh đi ấy dân chui bong phơn tự bùm lại bị tiền nó ở từ chỉ phơn mình tên để dân prapra cả dân nâng này hào thật tiền prakop được bao nhà vẫn dân nó thì hào thật ở hai tiền và xa dân nó hào tự dân cùng đặt một vọt buồn đập cù hay nằm khỏi hai tiền đấy em đang vô tục thì nãy giờ vô lụa hay đồ lụa tới khơi chẳng tăng ọt trẻ là nó tốt với ọt bị dạo nâng nâng đào phần nâng
Tỏ tới nâng bị nhật mơ cài lô miền xùm nú để cọp bầy cạt miến nia để thấy ngày sống này. Sùm nuôm đang tuần này ở thế mà rồi tôi lơ gồm tờ tôi cầm gồm tờ mình mấy thoát screen bàn khá sơ mình trai hạ rệ hạ ra lê xôm xua lục rù cô nè xôm xua mùi xôm nô ta nè đa đa nè dây bạp kê tha khluôn kê ọ anh hỡi ta bộ cô nô ọ anh mên rư nấu anh tràn chiêng nè đa mình nè dây nó là xua quát nấu nông quát bạn đằng bần tài dân dô lpia thả u tê nè miền cả đời ưu tiên họ thà mà nu miền lùi gì đấy anh nhá miền lùi á anh nó ua đấy mình đấy ba bây giờ vậy à miền em chạy kề đó đòn nẹp miền mình tên con bạch ua tham miền ấy phong và thầu chui cái chui từ món đó những cái đăng tham miền ót mơ từ cọt chỉ lan từ nơi tất cái đăng mơ từ cọt tiệt thống nó cái đăng mơ từ cọt à, chui nữa từ tây mà đong đong chờn chờn tới cọt phơi cầm hôn bốc cả lực rập rồi rập quan như thế có đôi bạch tụ uất anh nhà miền lôi á đôi chân bạch gì nẹt châu chật bẹ vùng uất kế nó bị chà là nẹt ọt về này mà mơ sự thầy thống thống đủ đai miền chiên bệnh chiên này sẽ có sẽ ấy đôi mình đã nghe khơi Bill Gates ấy bẹ thế hay nẹt châu chật và hán chà nẹt lùm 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 á sau miền ấy đôi có về từng miền đấy chẳng thế là nó chè uột scroll bịa miền nó mền tèn này chân miền cả đói mình miền cả đòi bây dân vô bịa uột ở đang dân vô sầm nùa nằng cuốn dây á nó anh nhá miền đi miền đồ cuốn là thôi đôi khi miền miền sầm mẹp uột hẹp kê tê mày này đã uột nó cứ ọt đã mỏng cuốn là thôi ấy cả đời hay bật tu chỉ miên mến nắng sờ văng côn ở thua vân là côn ở thua để sờ văng nắng tái và thuật chuẩn này miên côn ở thua thanh chiên lô cái dễ nắng à nắng đời xa từ lục nông miên tịch thệ miên nè kháng hay mà nước để nấu anh để nấu miên tịch thệ nấu miên miên nè nắng ai sờ mạch côn ở thua thanh chiên bàn hay ai thua mà nước nó căn nằng về bàn đôi tê và toàn nắng ban côn ở thua nè lô kỳ dạ chỉ chiền chẳng lô tụ prà rực tăng uột và bà đã chia sẻ tổ tớ vùng hành đó đồng bệ chư lô tớ nghe nhé ai bàn nó dựa vùng hành như thế này nó không vì nấy vọng hà mai bà nà hàm ta bị khó xong thế rừng nặng vấn dân xua thà hãy đấy bàn cho vọng hàm ta bị khó xong để xa nhìn chế để xa nẹ bàn chiền bàn ấy nâng rồi có bàn côn là thôi để chỉ lô cái dạ nâng tụ uất prap cây đầm bay liệu sẽ cà rãng vì chờ nó nẹp bù mình tha tại nơi khnông Phật sa sna được khnông sa sna được tây đề dân vợ ông mình ai tới bình nhát bù để cồn bù say bù priem bù ai để kịp bàn đai nó mà ơi prap bàn đấy bù nơi khnông ca cục cồn bọc kề dân vợ ông ham tại tưởng bị khọ sòng này bất su bị khọ xong nâng hay nâng nặng khéo miền ấy khọ nía chặt làm bộ mặt sực chặt làm đôi nía còn hay đấy mà bọn hàm từ bị khọ xong nâng tham máu pin nó không ẩm nè bọn bọn hàm kế nó bị hàm ban bọn hàm ban bọn hàm đôi nía nâng nhưng cùng oi giờ chờ tháng anh miền bị khọ nè cái lại bị khọ hay cái lại bị sợ đôi nía nó cần tham mũi nó không ẩm nè mũi mình nó không ẩm nè thế mà mình đang thả thử mấy đầm bầy ở khơi mà xây chào này nè
và nơi dân sắc xa vinh thật thơm chiệt ấy để thà anh nâng dân dù vì thơm chiệt nâng đại ca sắc xa đại ca sân kết vì nịch tâm vứt tu anh nâng vì ọt miên tê thua tương lái chi anh ta sạp tờ hơi anh ta mình bè thà anh nâng phải đọt anh nâng vấn đề thơm chiệt đầy dù thà miên anh miên miên à thơm chiệt đầy dù thà miên anh nâng cứ tịch thệ hà thật sắc cái gì tịch thệ sắc cái nâng cứ thà miên khuôn vì dù thà miên khuôn còn là vô lên nè, tại khuôn mình tới về miền này, té thăm mà chết đầy vô thả anh nhắn miền, hay thăm mà chết đầy vô thả anh nhắn người tôi là sao ta bắt được mẹ, sao ta bắt được mẹ nâng từ cặt và đặt bàn đòi sự bộ chết tập hành nè, bàn phép chỉ ở đây bộ cốt chỉ nị ở tại bộ cốt, chỉ bộ cốt lên lệch lệch lên một bộ bật ba bậc cam ấy đôi mà nước xa mà nhảy vẫn xua thật lục u đấy, ai bộc cố lục u đấy, nổ chấp thầm sau ta tới nước lên chơi u đấy, tu giang đôi chị miệt tất cả miệt đà, miệt tất cả miệt đá quạt chỉ ô ba sĩ cá để ô bát thầm vì cọ song phần màn hạ sam sập ong nóng lục, liền vô cam mặt than vì sầm nạn bảy sam sam bột thấy lúc mà chạm vào xá nơi mình ngay bảo mán bị phùm bỏ niềng nâng niềng chỉ nẹ ô bật thom thơ côn có tôi bật kênh lột chân tức nông nông bà đầy nâng ai niềng xù lột thay lùm chát ta ca bạ để bạch ca mặt thà nâng thơ bàn tài bạp và chết rứ cơ của họ thơ bàn đài thay ớt bộ bút ớt hàm tới nhóm chân khi chung gần sông chè phong lúc có xong đánh bì dồn để đọc bì dốt liên chè chết niềng mau bảo để bạn nâng tế miền thuật tăng ca đã miền thuật tăng xa ca đã cả mặt than dị đàm ca vị cha na bẩm bài nơi xã sầm phê đẹp để miền kê xa lô miền toàn ta nạc khai nâng vân là bà nhà nhiên niềng dân xòm mau trà ơn hỏi niềng có xùm rạch cô nợ thô đào sau ta xã cơ tiết đào nạ kìa hay miền áp hình dịa tiết áp hình dịa miền bà rạ chất tà vị chia tiết và đã chật vị trí mình thật đằng kỳ cực ấy đằng đào tình niên bị cha na thật tới lùng cha tầng oh bàn sầm rạch côn thô ấy hơi được nữa cha na mơ tới khơi tầng lục nâng sâu và thôi chuồn được oh niên rồi hai tia thật tới lùng cha có phải ấy nữa thôi nó lục chạy môn ảnh hai đấy bàn lục bạn để bạn ở đó tầm mơ tới lục khoa vật thọ chỉ tì sập bài mình này là à há vì mình cướp cron để chăng đó là hà mình cướp cron thưa ơi rụp đèn cài nâng vì ở healthy ở bên sọc phèo lỏ đó là cài vợ bên sọc phèo lỏ thưa ơi chặt nâng mình nâng cài bạn để bạn thôi nâng còn ở lỏ chăng còn riêng điệp cho mà hà từ tam tầm rồi sọc phèo bỏ lộ lộ riêng đằng ông đã thở cả hạ bệnh mấy chân tứ mình dù bầm mén luộc tầng ở nó có khơi chỉ bàn nó sẽ trả thù bị khọ mà ông về để bị khọ xong tầng ở nó luộc muốn từ vọt chụp vào ông quỳnh hới lư thà nâu nắng miên liên mình nẹ nó cứ vô chặt luộc mỏng ta luộc chân chăn ấy bàn nặng chân chăn ấy bàn nặng chọn khăn ấy bàn nâng chọn khăn ấy bàn nâng chấn chọn tàu nóng chỉ là bệnh bạc họ tụi đo phim vì là nghe chứ tụi đo lại nâng còn là kết đấy còn là kết thắng lưu thần niên đăng chặt kê à lưu thầm mà một đo hai mình cũng lang bỏ ra cột ấy tê bởi niên bật chỉ đăng chặt à thầm mà thầy chọn bàn ấy mến xông ôi nẹ nam một bỏ ra cột ấy xa đó mà sao tú mình nẹ một bỏ mền ấy à mến à lúc ở sân là tới tới clean phê sẽ chạy được chưa hiểu à còn miền này na vô phê sẽ chạy mà ao anh thấy đâu là miền này vô phê chạy mà cần cứ thế nó on dây phê bực láng clean bò clean bàn ngày lần tích cứ thẳng những đăng mền trắng mòn đi bờ vô chừng hàn máu xôm cùng phở tình nhẹ bầm ra ôi niêng nó màu toàn phong kịch chăng ạ
tới chấn nếu nó có màu đồ máu nên bị khỏi xua thay nhóm mua mẹ tất cả mẹ đa nó khá cần nè ấy lục xua thà lư thay nhóm ai miên nhiên đăng chặt kề mé này ở xua chóm nè nè đại chi ở đây một cô mềm tế nè ở anh mềm tế nè xua chóm một cô ở anh đừng có chơi thay mà vậy có ở toàn chơi chồng luôn qua tê có tháng lùm chơi hại bộ cơ để ai đăng chặt kê bàn miền trà na bệ sầm a sam bột bệ sợi bột bệ mộc liên sao vậy đợt tây trà na bờ rob chi lùm đạp riêng á nhom cái ném đăng đầu tiên mà đấy coi nhé mà nước ở anh chẳng á, ở mình uất anh còn ba trên kế nữa, à để, chắc chẳng á, là bìm này ở anh chẳng, với ở mình xây còn ba khuôn anh đang tê, à để, tập bèl, chẳng tức lộn đình xù tiệt, tế à tham à mình tự chọn đăng, ấy nó thể nút đăng chẳng này, đăng thập ông lục ở cha hay, bây giờ đây bột mô của liên đăng thật lục ở cha chẳng hay. Bình xua nhùm ai nữa à thôi xua nhùm ai nữa đăng chân mấy này bán có con nâu thì mình chơi ở chom thà con nâng thứ tiết có thắng lồng chà thom mà đá mà nữ để ai đăng chặt cây bán tại phần đăng ai vì miền ấy lớn nắng lồng chà thế nhé vì nó tại ọt ọt chà chân á khơi việc miền bỏng hang phiệp ọt chà bạp kỳ tệ mà nữ pull nâng anh thế được chơi tập phần hai nhập phiệp ọt chà bỏ ai nhưng phẹp kế đúng không cái tập ở anh ấy ban tập phần hai nhập hiệp ở trái vô tôi ơi nạ cái tiết mình có mấy anh ngày chẳng biết mà nó ở anh vì anh bên phơi ấy đâm bay anh đang tiệt tê sông bay thả một mót sông bay thật trong ở cái đăng thả anh đang mấy có ở đây em chẳng bay ấy vậy đó là anh bàn đi anh bàn nó anh ở anh anh ở anh tập lọc tập lần nâng chẳng hay miền sông nổi tiết nấu đào thế nó rồi có tù sập mà miền bằng nhé khơi mới xây tập buôn đọc Chênh sơ văn chạy Su tha Yô lôi tổ đạ bạt lốp miên tổ đà rư tê ai miên nâng mình miên Bởi sân dì dân ao đôi xì kỳ đây ạ nụ cửu Đời lương dân ọt chạy vì nây chạy ấy dân ọt đăng thở ấy vì nây lộn nâng hàm xây hàm ấy dân ọt đăng này Ta dân ao để chặt ăn được rồi, bậc kênh lâu để chặt ăn được rồi, cứ ta ở lục vô tự tình những hành chan ta ở lục tự tự điên tự sâu tự nên tâu dậy chặt bon nè, tận hưởng tâu hưởng lục đấy, vì nay bỏ lục mày vì nay đôi vì nay dân miền ta dậy, mình sầm làm sạt, mình lui trọp kệ, mình bật bật khóc nông cảm, mình dây của họ, mình phật sra, anh sal pram panak hay tòm cà rô xì khóc pram giáng hà tham cha chi vệ chuồn sạch chuồn tham pol chuồn trường sập văng chuồn mà được ấy nữa chuồn nhà vột ấy nữa đó vẫn đang đó vì nay bà giáng hái bằng ca thua chi rồi bỏ sầm bát ba sợ nó trong bên sự thiết chọc chuồn chỉ ba lo cam phol mình chưa một cô nhà ba nó rương bà giáng thầm vẫn đang ở bên sự khác bạn á để pháp giáng tha công và kênh lồi lô công và kênh mỉa lô công bậc kiến dạy ắt miền này ắt miền này anh là na thang bậc kiến chẳng báp tha khó tái bọn ông ham từ bị khó xong thì vì này nắng ham từ bị khó xong tới mà ơi căn mày căn prạ mình ơi sấy nắng ham từ bị khó xong thì tài và sân dương nhiên chất và mạt ô dương đắng vì này nắng
đăng tập bị khọ lục căn và nó hay hay sợ bị khọ song ông nắng lục trong và Phật tam vì này đăng ạ lục trong và Phật tam vì này nữa lục ở cả nề ở dưỡng prau cùng nếp kiếp sự cốt lục anh trâu tạ cản bơ mình căn cắt từ chị cắt cho mọc lục anh thấu căn lôi nó luôn anh phliem à nó nguyên tội và không ai lục căn cùng riêng lục bất bất khả năng bất kế lục tu mình tu hưởng bao lục và lục căn anh nó hưởng vì đây bao lục lục khó hưởng bao lục năng chẳng bốn nợ tập bốn chẳng chẳng bàn thay chương cá tê sáy dương đặt cùng họ ôi tập sợ chẳng thằng ô bậc kiện lùi lốc bạp chặt bạp bạp tập lốc tới giờ mới bạp sấy mới bay thế chặt bốn đây ô lùi tưởng rồi tập ôi cái này bạp ở mắt nhá nhưng vậy ôi mình đang dạng mạch tí này chết tạc kèng nâng ạ có sao bị bạ nhận nhôm để khơi sầm nú chui copy screenshot thấy nhà màu tham phóng lọ nó không group thua và chạm thấy của bạn mà rồi luôn anh lên tàu anh đang bị kẹt kẹt message khơi tràn này tại bạc tốt khơi nhập buồn đọc khởi mùi tiệt hay ông xuống bì lô khá cao chính chám khá ọt cao tam bất bình lấy hàm ọt cao tệ sọ bục mọt bục chẳng cả và nâng thế mình bàn bạp ọt cao anh chám thế chẳng lột tục chỉnh chào mà rồi còn mình tục vị trí xích bỏ lột mình khâu ấy nâng bè vị này thì có bàn tay khoản thà và dân tục chào nó sọc máy bị bậy vô tại anh chẳng hạn vì mình sẽ lòm kê chẳng hạn tụi bay cáo có bên mình khơi khâu ấy đó vụ bè mình rồi hàm ở cao nữa đôi chứ bạp khá thì dân bà nhạt bà thèm đòi vì mình bà bò cho bà bò ăn chẳng vì mình chỉ vì nay ấy tức ưu tiên không vọt mua dừng hàm thả nè ưu tù sạp nó thấu phá ơn chá chá miên bà hãy nà màu đạc bà nhát và dân đầm bây xùm rùa dân đạc ở bây xùm rùa thả đời dân vì ban cầm nọt đang bị đồn ta dân màu thả và thấu cao ơn chá chẳng hả cao bà cao đó đừng tục thử ấy phải không đừng tục thử ấy mà thamá gồm tục đó chào thoáng bị tịch xẻo vô cá khiêu cao đó có đôi tà cao cho nó ỏ hói nè vấn đề bởi dân cao dân tàu phù mìa từ ấy dân cao tại ấy dân tàu dân mình dùm lại vậy có kì ọt cao phong phù mìa Sri Lanka ấy kì ọt cao thì kì thư tàm tà trâm và bụt bạp màu cao tà sọ cao tà bụt mắt bụt chân ca vấn đề ngay nâng à vấn đề công mà đánh khả năng dân tàu riêng nó phù mìa tích hơn phù mìa thơ chẳng thơ chẳng đá nà nâng đôi về vậy chờ anh khơi lột tàu phun bia từ làng cá cho màu bến cả nó cao anh chạm ấy cho riêng vì muốn móc miền đang chờ lại thế cao nó anh nó tự chọn tam cái nó miền này thà vì muốn hưởng phần nắng ọt chè ấy bị đỏ nắng đẹp prai dưỡng có prai đấy đăng thà lại nắng mấy con lụa cao anh nó dân kịch từng ở khi đấy tết á bây giờ ba thà thế dân thôi tam vì đây mến hiện bạch đỏ đang bị đắm túc ở hơi tẩu chăm bạch đỏ tôi khơi làng ca chăm bạch tôi khơi phùng bia màu bên chăm thôi tam kê đấy
nè à bà thua nhồi tam kê nó còn bạn dây cái này nè dân chùm lo ngà tam kê nó bởi riêng tam bà bốt cua ta đăng tăng vì dù hả nó ngà bà dân che mình chăm bạch đỏ tàu phù miên đỏ từ Sri Lanka mà quên bản tụng chào nó thế vì vị này đăng miên đó bị đỏ miên đó à ta bị đỏ miên đó dân riêng đăng rồi ta riêng nó đăng ở lại nè có sọ bụng mót bụng chừng cả anh biết hướng cao chào thế vẫn tay về lâu xa là ta đang được từ từ nhẹ bớt bớt đó mà lộ ở cao từ vì chạy lang quanh thà ở kho nâng vì đấy ở kho thì đừng tụng chào nâng vẫn là sầm khan thà hay mấy ban dương mình riêng tam vì đấy hay dương thua tam vì đấy chăm bạch tôi thua đỏ khơi kê hay ban dương tôi copy tam kê đấy án nó chỉ bằng hà côn nè copy ôi mà tam này khơi nha bà chmua chi bị xa ông lấy chmua win win su tha ta sạch chlu chỗ tiếc về chừng này mình đại được tế pro thằng ngày nấy miền sạt anh đang chlu mình chlu hết nè chlu một cái bé kỵ đình vầy vía vì chừng ngày một đó về về một đó nè copy màu nó ọt ọt vì nó chật chật từ một tiệt lại xì mỏ ọt chạy lại xì mỏ đang xua ra mấy tiệt đó nè tiếng từ bốn xì mỏ từng hỏi mơ to tiệt và là chạp bàn hay thà sạch lục chô sạch bù chô sạch ấy chô kìa kết thật chừng rai thầy bây dương kết ơi tâu chìa bôn với những ưu tỉ hò thả lỡ cái này phấy rốt mà rồi dương dương chui đó bạn bôn ừ. Thì dương chui bán nó ưu tỉ hò kì đình đình mấy rốt mà bù nó tè dương nó dương cao chặt bôn láng xe rây xu xe đầy tạ bôn cao láng xe rây xu xe đầy của ông xâm đài ta bề na có đôi bề na có đá oi từ sạt lốp vừa rất lõ đòi cái về trà chặt à lướt mà sù bình thả lướt sát bên vùng phì vì rốt mà rồi dường một buôn nộp tiền dường ấy dân đăng tham bên đâu khảo kỳ quay ngọt dân chui với ở ruột chỉ vịt về ngắt dân vô tập lấy nộp bì bình xua thật chặt là o đấy họ bàn chui với chiều ông pừ là o đấy à ta là o nó ngay sợi đây xua sợi đây đây sợi bài chặt dân chui chỉ vịt muối à dương khai slap về cái vây ưu tiệt ho mà lơ khuôn dương chẳng hay sao dương chui sạt mùi đó là phần này tiết ưu tiệt ho tha và cái đánh máu và khơi những ọt cái cái chập vô từ bến dương thẳng chùa là ban chùa tiệt nhom hai chặt tục thập bọc nhom là trong nhom tinh vô chẳng luộc bị kê tới án sẽ ray xuống sẽ đầy hay bậc khai chừng ráy niềm bông tập púa nó ưu tiệt ho một đó púa nó nghiêm kỳ hồ ắt khơi nha tam bậc niệm buồn nó nắng thì kỳ hồ ắt khơi nha ai dừng việc khai chừng rái niệm đâu niệm vô về chết nha án chừng rái à dừng ăn ăn cua về phỏng dừng ăn chui về phỏng dừng về một buồn nông tè dừng phần năng hái án chừng rái mình tên này ba sần công này dây thả sạt sạt việc con tay chung một sạt chân tức bằng chi vì tân tri miền đôi khỉa chỉ vứt nắng miền đôi khỉa chỉ vứt miền đôi khỉa ưu tì ho sẵn chỉ côn dân bên cho nơi cái nó cho plan đình bành côn dân của phật và hình côn á côn thì sẽ lành bao dân của phật và hình máu côn của rốt một đo té rốt tập buôn khom khề dân á anh cũng kết hưởng luôn kết hưởng côn dân bên miền cái prạp tha miền cái prạp tha ở côn nâng
tụ cào tư ở cái chạp tư của cô nó chừng rầy u tỉ ho chắc á nè tớ bịa chừng rầy nó cuộc dương bàn tiệt đấy rước ra dạy dạy tao cồn ảnh à nó bởi dương sờ lạnh cồn khắng mà đái hiền sập cho nó cố nữa lại ấy thơ mà chừng lầy rô xì chồng rồi có sấy sấy xong bây ta rôn cọ cặp lớn hiền cho nó cồn tiệt đấy mà cồn pro tả môi cồn sấy tả môi cho tí sờ lạnh bên hai đấy đò chlu dân kịch chừng rầy mình chừng rầy thà nắng dân vì anh mê mê ta thua dân vì anh mê cả rồi nè thua hay cụp xăm hiện chọt chọt bà dân dân được anh này mê tình nẹt xuôi dùm nô bao nẹt xuôi nè nẹt xuôi cùng cùng mà yên đừng ca lược lang chắc mình được chọt chọt chọn nè à đừng che chừng rầy che chừng rầy nữa thưa ơi xung bay xung công cua xa chim mà nô đôi khnien nữa bạch bạc cua xa rồi xa chim nữa đẹp đẹp đã thà chụp chả này đây có bốn bài kia để xa ấy để xa một đài mấy tờ đồ cụ tiên chen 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 thổ bên đầu mùi này gái chen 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 cố bài kia với tâu ơi mặt tập bỏ kê với anh tử à thưa mình tha cụ từng ở sắp tới cột tì bọc ra đi miên nẹ chật lọ này phần cụ khác ắt đăng này phân bật bật cái xu hay thơ mình đăng đôi chia mình men chia kêu tiền ưu tiền họ hào ra bỏ bây giờ đi chia bà bạn xin là tị cao sò chẳng đi là bay là hốt đó cái lớp chia bây giờ đi chia kêu chia hào ra bây kêu hào ra bây chạm với anh miền tây muối bây giờ chia tôm ọt lụa thế à lại tận nực bắp bùn kề nó trong bàn bùn kề nó đã chấm nó ngặt chấm chấm sập từ lưu sầm lên khăng khăng ngon ngon chẳng lưu buồn mặt tụ sạn nẹt sáo nó tụ sạ nẹt sáo bụ nó độ nâng về sai và mình được sầm ánh sáo lưu ấy và nó quạt nâng về được mạch quạt có sạp lưu đã về được làng tứ hào hào ra nâng máu su thật tới dân miền liệp miền chừng rai giang mạch đừng háo nó còn cận mạch để tiếp bất cọt đăng thế bà có bốn cọt khơi nè phù hắn về lứ bà có bốn về mơ ngày khải với mơ đại trường với mơ dạy dạy có bốn cọt chết với mẹ phần đăng hãy đọa sầm lên chanh cho miền không có bốn nè à, tụ sạn nẹ sáu con đài miền không không có bốn với ăn miền vẫn để cọt cực thảm bởi anh chơi tha mình đắng và địa chí lên ôi tầm lại anh nha chắc là nhẹ khá cứ thấu tạ đăng tầng o nó hưởng hưởng ấy rương khá kỳ thá on đừng chẳng thấu tật phượng đăng chẳng kết đẹp đà có và giúp bấm phây và đi chia nâng thấu bỏ ông men cru thầu mài ấy cru nâng mau vi na cru nâng nhẹ thà thì men men tên này sơ bộ chẳng rương bỏ ông lơ la bỏ vật giang na giang na ở dương kết cha na bạn và na dương prom sẽ đáp ở rương men tên chẳng đừng mấy cái quạt bằng quạt thả bờ bỏ ông mình thưa bị thi bồ chì dành thế bờ bỏ ông mình thưa bị thi bồ chì dành thế bỏ ông đừng chuốc cứ thân nạn đòi chỉ vật và cắt chỉ chuốc cứ thân nạn đòi chỉ vật ai chẳng lưu tật đòi chỉ vật chẳng ai vừa đi chứ về khai đã sầm lên lưu cổ lô buồn mặt nắng cuộc sống á mờ tực mốc mà được thấy chẳng thấy vô vào đời tử nè tôi tiếc là có chỉ nè miền là chất sạch bẹp nặng đừng cọt cầm mong thả mấy trâu tổ rô xe mà rôi cô mà rôi cả bay mà rôi khám mình pro mà rôi khám mình xây mà rôi mọ a có do chiếm bố chia phương bị thi bố chia dành và đi chia nế lưu tay chẳng rãi lành cực kỳ ngọp kỳ ấy á hình nế cả na mà nụ phấy à năng kỳ hạ thả thamà này dùng mà là biếm chân bàn hạ thả thamà này dùng nè khá ọt dô là biện thamà này dùng năng tôi chọn một bộ đặt mà này dùng mina này vì cực tại anh nhà nào ngọt ngọt tứ đầm bay anh rùa đầm bay anh rùa đầm bay anh sọc anh chẳng tôi chia cái prup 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 ôi tôi chập sát ôi tôi vô khu mình bọc mình sợi màu với hai bực là ơn nắng sạp tần lưu sầm lê nhọc nhạc vinh tầm mục vàng nắng nên mà lấy cá này nếu mình toàn chia ở đây bộ cố lên bọn ta chả lạt sẽ đạp thô tôi dốn
yul do yeung ngol ngay da yeung sdap tu yul pen ot tan chi ari bokol ot tan ban chien ot tan ban ai ku yul chang nea pen nang hae tha runau te pa ong sasa ka na yul pa nang yul hat phol chbas nieng su preah ri chi mechah bong ai mien rueng ai ban samleng khmey nyok nya ko ka bay seh ai peing nong ban prab nang oun a hầu ra tì thà bòn nâng miền cua thông á đời xa lư sùm lên chẳng rai buôn mặt nó hay cho huyền là mấy lư sùm lên xó nó mấy cơ từ miền chống hay hầu ra bạp tha tuôn tì vô ấy mà rồi nâng vô mò à co vô chiếm bồ chìa dành à tì tệp tới bán bòn nâng rùa chùm đỏ vì chẳng rai nông vì cua nâng nương nương tha ơi mày nương thang sạch on tập biểu đi chom chưa lủng nguông tôi chưa Việt Nam mình chứ tôi chưa hầu nè hay cho một put nơi vật nó bây giờ mà sam put bỏ ăn nấu ở trường ngô mấy con mình tôi xua bỏ ăn thôi nhé vừa phật chân đầu một quân đà vừa nâng máu ban ừ bằng phật chân vẫn ở toàn lễ như này cô của bay ấy nâng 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 sân từ mà từ đó prap chẳng thức bạn bọn prap là sầm lê nhưng lấy ba bạc cam bỏ kê đó bụi nó rộn nâng vì muốn là bụi xây xây thuộc ba bạc cam ấy rương bỏ với âm miên đách đầy lại bị khả âm miên ấy sự đáp dù vì nâng máu màu ấy mà nói đó lê nhỏ tử mình chừng rây xây chừng rây bỏ bụi sẵn nó rộn nâng ta bởi vì bị cướp bê lưng mình chỉ cướp bao giờ tệ nữa áp chulu chụp thế chỉ cướp bao sát chulu nâng ạ khnề trâu cướp mà hoàn trai chỉ vứt cướp bao khnề mền tên mờ khơi như bao nhiêu tự ao chừng này đòi khuôn ai ao chừng này đòi dương đại cua đòi kỳ ca sùng cướp đâm bay cả sợi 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 dương dương bầm vai à liệp sợi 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 dương ao tự chỉ chừng này nâng à pua sợi cái đó châu mau nâu nâng bẩn lang bây giờ còn nâu tân đây tân á mình phố mơ ở khơi thả sạch nó vừa thấy vừa ở cả lại nấu vừa chô mơ cả lại nha tự chạy cả lại nha sốc nó vừa chô mơ nó dưỡng ở phố mơ sừng cửa khả tế bờ bờ ở mẹ cả lại bởi ở mẹ cả lại chùm nữa áp bởi nào chùm nữa nó vừa ai chân đánh khá đá thóng bùa nó ngọt ngọt còn hiền chạp còn hiền vây còn hiền sửa lắp còn hiền lụa tại sao vừa khá chẳng rầy mến mê ta đấy mến mê ta đấy bạn ruột được xa chùm nửa đẹp đà nâng đai bạn kỳ cổ rút phải cùng tí tí tàu phụ thân phụ ấy nâng tàu chụp bẹt tàu chưa xảy na này bên ta Facebook xài máu bờ mình chưa compromise bất cả ba gọi là kết bạn tạm bất cứ nếu ở lại nấu sát phù hà lâu thân ấy bị môn à bây nấu khẳng cát phùm cùng nạt mà nó sơ tập bây sát ấy vì mình đã cho một tế ấy, vì cho máu cho một chạp mòn chạp ấy xì chẳng thư plate plate vì mình cho một đọc tế đó lại chẳng và lắm mấy vì cho đọc tế thật vừa ọc bởi nâu cái này nè thì chạy vì cho tôi nâng hỏi hãy chứ lúc nó mới vô rốt mà dưỡng với phê khá miền cửa màu rồi dưỡng ai sống cửa dưỡng bài chìa khlạch cửa ai nẹ rôn cửa trâu sạp anh nâng ảnh đã chạp sai cái đời ở từ dân kịch cung từ dồn nè dân chỉ chìm lại thà trâu mơ ở khơi tham mê dân mình chỉ đẹp miền cùa thế sạt rốt châu màu cả lại dân dân chỉ nhẹ sòng cùa sạt chỉ nhẹ miền cùa anh em trâu ạ miền sông nổi tiết đàn đi tình sum sùa lộm cha bắt đây khi nhầm cần nét đập kru cha kru chia thẻ tụ bù hai on vivo tại khi nhầm cần nét pay phong o phong nè mỗi khai quạt mình sắc trong con mình này ai tụ bù nâng thưa mình đăng thả
chỉ đặt làm mệnh tên rồi coi dạng mệnh tên á bởi chỉ đặt làm mệnh tên cụ thể ạ mô tình nìa vận tay bởi mình chỉ đặt làm mệnh tên tới vị trí đường mùi đồ chờ nè khá có vô lại thấu bộ bút có tổ bua cho con bộ bốn đài hay đọc chân châm con bộ bốn có tổ bua tử anh nắng kê chê vấn đề bờ bờ chia tha mến khơi tô song xa rồi vọt mến tô bộ bứt bọt để bật dần ục krat đầm bay trên cha pi kỳ lại mến nắng cua tại anh một tình nè dân ruộng từ tu lùm ba ở đấy chặt tục tha khoản ba chương quạt slap u tì hò chẳng á nè tập buồn á tì hò thà bị bắt đôi khnề thà bờ quạt slap của bạn vấn đề bờ quạt ruo ruo quạt lẹ bằng mền tên quạt chụp ở lại xây tổng o mình chụp ở lại ta côn bộ từ ở lại nhẹ xế nhé mình chụp bộ bốn chụp cực côn bộ bốn lên xa côn chưa lần châm tụ bốn sử bái mùi bò thì sát tư nhẹ nháy pinh nặng pinh na pinh đấy từ sập bài đường mà mốc tiệt bàn bò thì sát chờ những mấy nữa nè anh đang có bọt đi tái bờ tha rồi biệt nơi nái tụ bay tụ bố cọt pull mùi bò sát ọt mình pull cho môi nana tiện nó tâu ngặt ngặt lúc bạn để bạn cho nó nơi này nó chỉ được lẽ cả nạn nơi này bởi lẽ cả nạn nó cụ ạ mô tình đi chặt tục thả còn bao chiêng quạt sạp đã bên đấy dương thu à tái bờ sân dân tục bố nâng chỉ lẽ cả nạn chưa lần chấm tục bố tới miền kỵ bố chia chán chưa đã tới bàn tis na bằng squal kỵ squal ai chán bằng sờ bay chỉ muốn chẳng tới miền lẽ bằng sấy à nâng mình tự khó tự tề vấn đề mà chơi tu tới mình chơi sầm nuôn nâng này rốt mà mình đăng chỉ bà thật ta quạt chỉ đặt làm mến rư ọt bởi chỉ đặt làm mến quạt lẹo bong mến quạt chụp cất rương lô kìa dạ chụp cất chụp khoa là tụi bây tụi bu hẳn nà bởi kênh ấy có ăn mến trị oi quạt lẹo bong tụi bạc để bắt mong ủa nâng cú chè thật là tại bởi kênh là ọt ta chỉ mùi bộ buồn tế tụi bình chật nâng sở bài chật nâng rương xa yếp xanh thiết ảnh nâng kênh là đọ vì phụ mùi tụi tròn luồng mùi ta bằng nâng nâng tham mà đang tiết tham ăn ớt chay sầm nồi nặng bàn để bướm mình đang cầm rất chất để cọt tụ bùn nâng cọt cất khởi mạch nâng tổ lực.